Salut liebe Leute, Alpenmilch hei an haut spille mer endlech Dragon Quest Builders. Nonditche hu mir laang op deem gewaart. Also bal ee Joer nodeem d'Spill a Japan erauskomm ass. Mir hunn virun zwou Wochen och nach en Entdeckungsvideo gemeet vun der Demo. Haut hu mer dat offiziellt Spill a mir fänken dann och hei direkt en neie Let's Play un. Also starten. Mir wäerten net laang brauchen, well mir kennen awer schonn de Gros. Mir fänke mam éischte Kapitel un, Kathleen, dat hate mer jo schonn ugefaangen. Kucken, ob nei Settings do sinn villäicht. Nee, esou direkt net, ne? Sinn déi nämmlech wéi ëmmer. Dat heescht, ech fänken u mam éischte Kapitel un. It's time to design your character. Ok, also dat ass e Mail. Jo, dat hate mer jo och zimmlech gemeet, zimmlech generic. Nee, komm, mir ginn deem gréng Hoer. Allez, vas-y, firwat dann net? An hei e bëssen, bësse méi Faarf hues de awer. An bleiwe mer bei de brongen Aen awer. Wéinstens dat. Bon, gréng ass awer e bëssen ze komesch. Hunn se net eng aner? Oder éischter blo? Ja, déi heite gefält mer méi. Also starte mer mol direkt. Wéi nenne mer en? Wéi nenne mer en? Ne, also ech bleiwen. Ech sinn een, dee gären an der Lore bleift. An dat ass den. De Bill. Drécke. Okay. Komischen Numm, mee dat ass lo sou. Ech sinn zefridde mat Bill Drick. Eben Referenz zum Eldrick, den éischten Held vum éischten Dragon Quest. Also, alles wat lo kënnt, hu mer scho gesinn. Mee bon, mir ginn nach eng Kéier duerch. So, you are to come before me at last. I'm the Dragon Lord, Master of Masters, Kings of Kings. Long have I awaited this moment. Come, take your rightful place at my side. Do so, and I will grant unto tree dominion over half this world. Jo, wéi och ëmmer. You wish not for half the world? Would you not reconsider? This is an offer few would refuse. Also mir kréie jo dann anscheinend vum Dragon Lord eben d'Halschent vun der Welt ugebueden a mir soen nee. An dann héiere mer eben d'Äers, also d'Gëttheet vun ech weess net wat, iergend e Gott. Bildrick, at long last I have found you! Ech ginn dovun aus, dass et eng Fra ass, well se meeschtens ganz oft sou eppes wéi en Orakel oder sou benotzen. A single foolish choice has plunged this hallowed land into darkness. Ok. Beneath beneath skies, my children crawl as insect on the earth, powerlessly awaiting their own destruction. Ok. Only by the power contained within you may this ruined world be rebuilt. Mir sinn déi, wou d'Kraaft hunn, fir dës Welt rëm opzebauen. Sto op, mäi Kand! Deng Missioun waart. Your destiny awaits. Ok, also ho genau dat nämmlecht, wéi gesot. Also d'Demo war wierklech d'Spill selwer. Bildrick, my child, you have finally awoken. Do you remember who you are? Do you remember what you are? I see. Voilà, typeschen Amnesia-Effekt. Mhm, mhm. Let's get moving. Et gëtt näischt Besseres wéi en Held, wou net seng eegen ebe Vergaangenheet kennt. Also voilà, mir beweegen eis ronderëm, mee da stelle mer fest, dass mer eigentlech extrem ausser Otem sinn. Mir sinn vreckt, mir sinn einfach futti. Mir sinn anscheinend grad vum Doud opgestan oder wat och ëmmer, ne? Well do steet eigentlech en, dat ass e Graf, dat doen, wou mer erausgeklomme sinn. Dat spillt wahrscheinlech an der Geschicht méi spéit eng wichteg Roll. Okay. Voilà, elo stelle mer fest, dass mer eigentlech mussen eis heelen. Aha, aha. Voilà, mir sinn um Punkt ze stierwen. Well mer grad vum Doud kommen, héchstwahrscheinlech wierklech. Voilà, dat ass dat éischt. Mir sammelen déi wäiss Petallen hei. Good. Bildrick, you have been blessed with a special power, the power to combine raw materials to build items anew. Voilà, mir kënnen dann dee Stamm benotzen, fir scho mol kleng Saachen zesummenzebauen. Also, let's get the building. Also, ech stelle eis do drun, dréck mer X, mir hunn 3 Petallen, kënne mer eis eng Crèmechen maachen, eng Pomade. A se nennen dat Healing Cream lo. Dat ass wierklech Cream. Virdru war et Balm. Ech mengen, dat hu se schnell ëmgewiesselt. The powder build, bla bla bla, bla bla bla. Ech soll déi benotzen mat Véiereck. Okay. Voilà. Easy. Do you feel better now? I see the color has returned to your cheeks. Okay. You created healing cream with your own your hands. Ja, bla bla. Mir hunn d'Kraaft eben Saachen zesummenzebauen. Dat huet et elo schonn oft widderholl. Mir mussen awer och domadder rechnen, dass dat Spill awer och fir eng zimmlech jonk Audienz geziilt ass, mat geziilt ass. Dass fir jiddereen natierlech geduecht, mee dass en, dass fir jiddereen. A wat seet d'Peggy? D'Peggy seet 7! Wierklech? Esou vill Gewalt ass awer och net dran, ne? Ech mengen, se sinn haut vill méi kriddeleg. Bon, dat souwisou, mee 7 fir Dragon Quest Builders, do sinn ech e bëssen en Schock. Ok, also, jo, mir mussen hei mol eraus. Oh ja, kréie mer e Stick. Broken Branch. Eisen éischten Tool. Domadder kënne mer mol Dirt-Bléck zesummebriechen. Aha. Ah ne, net. Mir mussen dorausser wéinstens e Stick maachen. Voilà. Well mat de Branch kéint mer och eng Fakel maachen. Dat kënnt jo. Ech hunn e bëssen am Fong déi lescht Deeg engem Let's Player nogekuckt, e Fransous, äh, Atomium. En ass äh, immens interessant als Let's Player am Fong. Gefält mer immens. En ass net onbedéngt lo ee grousse, grousse franséische YouTuber. Mee hien huet eng Aart a Weis seng Videoen ze maachen. Hie geet, hie kennt d'Geschicht vun de Videospiller, hie kennt d'Fakten, hie kennt den Developpement. Jo, an der leschter mécht de Streaming, wou en am Game Maker selwer ufänkt säi klengen Super Meat Land ze maachen. Dat ass am Fong Super Meat Boy, mee am Genre Super Mario Land, wéi mat Game Boy Grafiken. Eben interessante Gars, an dee spillt dat an do hunn ech e bësse gekuckt an eben hien huet och heiansdo e bësse gebraucht fir iwwerhaapt mol ze verstoen, wou wat maachen. An jo, an dofir wäert ech mech wahrscheinlech net esou vill verlafen. Maacht iech keng Suergen, ech hu mech net lo onbedéngt domadden gespoilt, well et ass e Spill, wat komplett op d'Entdeckung eben erausgeet, ne. Dat ass mol eng Saach, dat muss ech soen. Mee verschidde Saachen, wéi ech zum Beispill meng Ressourcen am Ufank villäicht méi schlau uwenden, net onbedéngt verschwenden oder ja. Voilà, sou dass de Gameflow also vun eisem Let's Play richteg gechillt bleift. Also, perhaps it's best we continue our conversation outside. Okay, voilà, da musse mer lo mol e Wee maachen. Dofir huele mer eis mol e puer Dirt-Bléck mat. Voilà, ech soll 10 Bléck huelen. Okay, do si mer gutt. A lo stelle mer déi uewen hinner, fir déi Trap opzebauen. Merci. Okay. Also. Gesäit cool aus, wierklech, gefält mer. Dat ganz Gechibis stéiert mech guer net bei Dragon Quest, well Dragon Quest ass einfach éiweg léif bliwwen. Voilà, ech kann och normalerweis esou, wat, L unhalen an da kann ee sou säitlech bleiwen. An dann zilen ech entweder erop oder erof. Ah nee, ech halen déi zwee un. Stëmmt, dat war den Trick. Ja, mir haten dat nämlech och schonn an der Demo geléiert. An dat wäert hëllefen, richteg propper a schnell Konstruktiounen ze maachen. Okay, ech dréinen d'Kamera. Voilà, also falls der Dragon Quest Builders wéilt uprobéieren, an äh, ja, dann invitéieren ech iech villäicht e Samsden Owend an de Gaming Café laanscht ze goen. Do wäert ech eben d'Konsol mathuelen an Dragon Quest Builders wäert dann drop lafen. Da kënnt der iech et eng Kéier uprobéieren. Ech wäert äh, héchstwahrscheinlech mussen meng Speicherplaz iergendwou duebel ofspeicheren oder sou. Sou dass keen se iwwerschreift oder iergendeppes. Ech wäert mer da 3, 4 mol d'Speicherplaz maachen. Bon, ech lueden se och einfach erop op de Cloud, dat ass am séchersten, voilà. Dat ass am séchersten. Ok, only the power. Nee, ech wëll nämlech net lo de Let's Play mussen erëm nei ufänken oder sou. Dat weess ee jo ni. Ech war nämlech esou een. Ech war ëmmer deen Typ, deen am Auchan bei Nintendo schnell gelaf ass. Ëmmer wann ech mat den Elteren akafe war. Erop bei d'Nintendo gaangen an eben d'Konsolen ausgemeet, rëm ugemeet an direkt d'Spill mol komplett gelöscht oder bei Null nei ugefaangen. Ech hu sou oft Banjo-Kazooie sou ugespillt a lues a lues quasi déi éischt ganz Welt gepackt an d'Leit waren sou wow, voll krass an jo. An jo, an eréischt war en halleft Joer méi spéit krut ech dann d'Spill fir Chrëschtdag. Jo, dat waren Zäiten, ne? Haut, ech mengen, ech weess net, ech war net onbedéngt esou verwinnt, ne? Ech hat esou meng 3, 4 Spill op der Nintendo an dat war et. Mee déi konnt ech. Jo, bon, Genuch geschwat, komm ech klicken hei, well mir hunn e schwaarze Schierm, dat ass net onbedéngt dat Interessantsten. Canteen Plains, a mir kréien eng Trophée, Escape Artist. Ok, wonnerschéinen Tune, ech wäert et oft genuch widderhuelen. Voilà, mir kréien do scho verschidde Plaze gewisen, Wiss, Wüst, Bësch. The land you see before you was once known as Cantlin. Long, long ago, a bustling city thrived here, ringed all around with stout fortification, but all was destroyed in the relentless attacks by the monsters. Ok, voilà, also hei vir, mir kréie lo mol sou e Fändel. Genau. An do hannen ass e klore Beacon, mir ginn dohin. The Banner of Hope, ok, esou nennen se déi. Ech profitéieren direkt a sammle schon e bëssen hei d'Sticks. Oder Friichten. Ähm, ech sammle vläicht net ze vill, well da selbst wat e bësse blöd ass am Spill, ne? An zwar, et kann een heiansdo d'Material hunn, mee wann een e Quest kritt vun engem Charakter, da wäert deen awer froen, dass een et nach eng Kéier siche geet. Voilà. An ech stellen deen heihinner. Voilà, eng Saach zum Beispill, wou ech geléiert hunn, andeems ech en engem an aneren Let's Play nogekuckt hunn, ass, ähm, d'Spill huet keen Autosave, Leute. D'Spill huet keen Autosave. An zwar, fir ze speicheren, muss een heihinner goen bei dem Fändel. An do kann een dann speicheren. Voilà, a mir maachen dat direkt. Sou dass mer sécher sécher Speicherplazen hunn. An ech mengen, ech kéint och direkt eng zweet maachen, mee fir de Moment ass dat net interessant. Ech maachen dat réischt ëmmer, wann ech fäerdeg si mam Ophuelen, mengen ech. Voilà, mee dat muss een drun denken. Jo, hey, wee bass du? Ziel mer eppes. What's this funny flag doing here? There's something special about this place. It's so bright and inviting. My name is Pippa. What's yours? Ma ech sinn den Bildrick, ech baue Saachen. Voilà, mir kréien, d'Spill ass eben do mol komplett anescht wéi Minecraft, an zwar d'Spill guidéiert dech. Dat ass, dat ka ganz gutt sinn, dat ka schlecht sinn, mee am Fong fannen ech si man et gutt. Voilà, an zwar direkt hei am Ufank, wësst der, d'Leit déi sou e Spill gesinn, mat Voxel baséiert, wou een ofbaue kann, setze kann, denken direkt staark, staark u Minecraft. Dat kann een och net anescht, ech weess, dat ass normal. Mee dat Spill, ausser de Fait, dass et e Sandbox ass, huet et guer keen Zesummenhang mat Minecraft, wierklech net. Ausser dass et esou kübesche Sandbox ass, ass wierklech keen Zesummenhang. D'Saache bauen sech komplett anescht, d'Reegele si komplett anescht, wéi d'Spill sech spillt ass komplett anescht, de Kampfsystem ass immens ausgebaut hei, woubäi e bei Minecraft am Fong wierklech limitéiert ass. Mat den Update kënnt dann heiansdo eppes dobäi an dann ass dat grandios, eben well Minecraft grad net vill huet. Mee bon, et ass jo Dragon Quest virun allem, an dat ass et wierklech, well eben mat de Questen an alles, dat wäert der gesinn. Voilà, also The Goddess, The Goddess, jo déi déi mat mir schwätzt, bla bla bla. Also gëtt mer e Quest. Also mir bauen dann, voilà, ech krut 5 Bléck Äerd, mee bon, ech hatte jo scho genuch. Voilà, dat ass cool. Am Fong, wann dee weisse Luuchtschäin entsteet, dann heescht dat, mir hunn eppes placéiert, wat richteg ass. Och wann een dono mat engem Plang schafft, da kommen déi direkt, dann heescht dat zack, zack. Voilà, ech man hei just zou. Mol schon eng Mauer. An lo staunst de, hä? Wow, that's incredible! Voilà. Ja, ja, ech hunn dat gefléckt mat dat. Ja, ech sinn e komesche Bu ja, ech ka Bulli openee stapelen. Sou komesch sinn ech. Voilà, White Petals, das ist cool. Ich werde mir auch direkt den zwei Tränk lo machen. Also, hei ass jo normalerweise en Dësch. Perfekt. Ich trëppelen drop, net so gut. Voilà, ich mache mal Healing Cream mat Véiereck kann een benotzen direkt alles, wat ee vu Material huet, fir déi maximal Unzuel ze machen. Dat heescht, do kréien ech der zwee an ech behalen awer nach zwee Petalen, well ech der just Hei hat ech der puer sammele kéint, mee egal. Déi Creme ginn duer. Also, ziel mer eppes. Ma ech kann net einfach just. Du hues et eigentlech vergiess. Du kenns et och, mee du weess et net méi. What does build mean? Et geet sou wäit, dass d'Wuert ebe verschwonnen ass aus där Welt. Ja, ja, traureg Saach, traureg Saach. A Mason Workstation nennen se dat. Jo, do wäert ech mer mol e puer Fakelen da bauen. Ok, fir Fakele brauch ech sécher einfach just, ech brauch Slime Goo an Sticks. Voilà, Slime Goo krut ech direkt an e puer Sticks. Dat ass nice. Voilà, also iwwerhaapt fir emol de Format vun de Folgen. Ech mengen, mir wäerte am Ufank mol mat 20 Minutte virgoen, well iwwerhaapt mol schonn dës Folg war e bësse méi lues, vu que dass den Ufank ass, ganz vill Text ass. Dass, et brauch e bëssen. Mir wäerte gutt laang spillen, bis dass dee Gefill vun Tutorial fäerdeg ass an dann, da geet et lass, ne. Dann, dann huet een puer Leit, verschidde Questen an jo, dat ass cool. Also hei bauen ech dann déi heiten direkt. Ja, an dat war och schon alles, wat ech lo baue kann. Äh, ja, ich muss an sich mat dir schwätzen. Eréischt dann. Dat ass et, du hues et verstan. An du weess souguer scho wien konjugéiert. Gutt esou. Ass e frëndlecht Meedchen. Ass e frëndlecht Meedchen. Ah, sou frou. Okay, also wat maache mer als nächst? I never told you my name. Dach. Ah, Bildrick. What came is that doesn't sound like you have any special powers at all. But you can judge someone by their name, right? Merci. Ech sot grad, du wärs frëndlech, jo. Du muss dat zréckhuelen. Okay, da stelle mer eng Fakel an d'Haus. Ja, also do hu mer grad geléiert, wat ass en Haus fir d'Spill. Ma en Haus ass fir d'Spill ganz einfach. Eng Mauer, déi zwee Bléck héich ass an iergendwou muss eng Dier dra sinn an eng Luuchtquell. Voilà, stellen se. Nee, kréien ech déi net an d'Lo héich gemeet? Nee? Okay, dann net. Da stelle mer déi einfach mol hei um Buedem. Voilà, an dat gëllt dann als Raum. D'Spill wäert eben ëmmer erëm erkennen, wéi een Typ vu Raum dat ass. Do krute mer e Beginner Builder, nach eng Trophée. Voilà, wéi der gesitt, dee Raum ass lo 330 Punkte wäert. Dat ass cool. Bon, wat ee méi Saache setzt, wat ee méi Punkte kritt, mee dat ass lo net dat, wat eis interesséiert. Mir halen déi Luuchtquellen éischter nach, fir dono e bësse ronderëm dobaussen ze beliichten. Voilà. Dat hu mer da gebotzt, awer do ass just, voilà, ech wollt dat net leie loossen. Okay, brilliant. Ja, voilà. E bësse speziell sinn ech och, gesäis de. Ah, Seed of Life. Voilà, d'Kären, also Seed of Life ass op jidde Fall de Kär vum Liewen, ne? Nee, Seeds an der Dragon Quest Serie ass ëmmer en Item, deen een eng Kéier benotzt an da verschwënnt en. E Seed of Life wäert eis HPen, eis Max HPen eropsetzen. Dat heescht, deen iesse mer direkt, ass kee Grond deen ze halen. Voilà, mir krute 5 HP bäi, lo si mer bei 40. Wéi der am Fong gesitt, déi Basis hei, eist Duerf Kantlin, Kantlin, pardon, dat huet e Level. Am Moment si mer Level 1, eben um Wee fir op Level 2. An den Held huet 40 HP. Mee wa mir lo hei sou kucken, falsche Knäppchen, tschëllegt, da gesi mer, dass mir selwer kee Level hunn. Jo, mir wäerten einfach just verschidde Wäerter kréien, déi eropginn, baséiert op eis Rüstung. An d'Rüstung ass baséiert op Bauen, Building. An esou hunn si am Fong eppes ganz Schlaues draus gemeet, dass se de Level-System erausgeholl hunn, well dat ass do, wou iergendwéi net no Dragon Quest wierkt. Mee mir wäerten dat elo déi nächst Folgen nach e bësse méi am Detail da weider gesinn. Eben, ech hoffen, dat dote gëtt iech Loscht op méi. Eben, mir wäerte kucken, wat d'Pippa eis nach ebe sou als en Challenge virschléit. Et si sécher nach vill Saachen, wou mer hei ronderëm kënne maachen. An jo, dat war Alpenmilch mat déi éischt Folg vun Dragon Quest Builders. Ech wënschen iech dann nach e schéinen Dag a bis nächste Kéier. Ciao!